Assalamu alaikum students. Today we are going to study English class 4 lesson number 5, the ambassador's disguise. Today we will start from page number 54. In last video we completed this chapter till here. Let's start the next paragraph. The harp was brought, sarangi को लाया गया and Katrina began to play it and sing. और कतरीना ने उसको बजाना शुरू किया और गाना शुरू किया. The nobles were enchanted with the music. जो उमरा थे वो इस म्यूज़िक से या इस मौसीकी से बहुत ज़्यादा महसूर हो गए या उन पर जादुई असर हो गया. But no one could tell whether the ambassador was a man or a woman. लेकिन कोई ये नहीं बता सकता था कि आया ambassador एक मर्द है या एक औरत है. Then the prince asked the ambassador to play a game of chess. फिर शहजादे ने ambassador से कहा कि वो शतरंज का एक खेल खेले. The prince was the best player in the land. शहजादा उस ज़मीन पर सबसे अच्छा खिलाड़ी था. He believed, उसे यकीन था, if the ambassador was a woman, she would lose. उसे यकीन था कि ambassador अगर एक औरत है तो वो हार जाएगी. Much to the prince's astonishment, शहजादा बहुत ज़्यादा हैरान रह गया. The ambassador won the game. ambassador वो गेम जीत गया. The prince turned to Zubawa. प्रिंस शहजादा जुबावा की तरफ मुड़ा. This is no woman. ये औरत नहीं है. He whispered. उसने सरगोशी की. I'm sure she is, replied Zubawa. जुबावा ने जवाब दिया कि मुझे यकीन है कि वो औरत ही है. The prince thought for a while. शहजादे ने एक लम्हे के लिए सोचा. Then said to the ambassador. और फिर ambassador से कहा, Let us now try some archery. चलो आओ अब कुछ आर्चरी का मतलब होता है तीर कमान का शिकार, तीर कमान इस्तेमाल करना. चलो आओ कुछ तीर अंदाजी करते हैं. द प्रिंस शहजादा, द एम्बेसडर एंड द नोबल्स और तमाम उमरा ऑल वेंट आउटसाइड इनटू अ लार्ज कोर्टयार्ड. शहजादा, एम्बेसडर और तमाम उमरा बाहर सहन में चले गए. A golden ring was set up at one end. एक सोने की अंगूठी एक कोने पर रखी गई, एक सिरे पर रखी गई. And the prince placed a steel knife behind it. और शहजादे ने उसके पीछे एक स्टील की छुरी रख दी. First the prince shoot 3 arrows at the target. पहले शहजादे ने उस निशाने पर 3 तीर फेंके. The arrows passed through the ring. तीर अंगूठी में से तो गुजर गए, but did not hit the knife. लेकिन उन्होंने उस छुरी को ना छुआ. ठीक है. Then the ambassador shoot an arrow at the ring. फिर ambassador ने उस अंगूठी पे एक तीर फेंका. The arrow hissed like a snake as it flew. जैसे ही तीर उड़ा या निकला उसमें से सांप के तरह की आवाज़ निकली. It passed through the ring. वो अंगूठी में से गुजरा. And cut itself into 2 against the edge of the knife. और फिर छुरी के किनारों से टकराने के बाद उसके 2 हिस्से हो गए. ठीक है. The prince was now sure. अब शहजादे को ये यकीन हो गया that the ambassador was a man, कि ambassador एक आदमी है. But Zubawa still did not agree with him. लेकिन ज़बावा अभी भी उसे इस बात पे राज़ी नहीं थी. I shall not marry a woman, she cried. वो चिल्लाई कि मैं एक औरत से शादी नहीं करूँगी. The ambassador may shoot arrows just like a man. ambassador एक मर्द की तरह तीर फेंक सकता है. But he talks, walks and sits just like a woman. लेकिन वो चलता, बात करता, चलता और बैठता एक औरत की तरह है. The prince became angry. शहजादा नाराज़ हो गया. You are being silly. तुम बहुत बेवकूफ़ हो. He said. उसने कहा. I order you to marry the ambassador. मैं तुम्हें ये हुक्म देता हूँ कि तुम ambassador से शादी करो. Go prepare for your wedding. जाओ और अपनी शादी की तैयारी शुरू करो.
زباوا رین آف ان ٹیئرس، زباوا آنسوؤں میں بھاگ گئی. دا پرنس ٹولڈ دا ایمبیسڈر، شہزادے نے ایمبیسڈر کو بتایا دیٹ ہیز برائڈ وڈ سون بی ریڈی، کہ اس کی دلہن جلد ہی تیار ہو جائے گی. بٹ کترینہ ڈیسائیڈیڈ ٹو پٹ این اینڈ ٹو دس گیم، لیکن کترینہ نے اس کھیل کو ختم کرنے کا ارادہ کر لیا. شی سیڈ ٹو دا پرنس، اس نے شہزادے سے کہا بیفور دا ویڈنگ، کہ شادی سے پہلے، لیٹ اس فائٹ ایچ ادر، چلو ایک لڑائی کرتے ہیں. لیٹ اس سی ہو از اسٹرانگر، دیکھتے ہیں کہ ہم دونوں میں سے کون زیادہ مضبوط ہے. ٹریمبلنگ ایٹ دس سجیشن، اس کی اس خواہش پہ کانپتے ہوئے. دا پرنس سیڈ، شہزادے نے کہا ایمبیسڈر دیر از نو ون ہیئر ہو از یور میچ، یہاں پہ کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو تمہارے مقابلے پہ ہو. آج کے لیے ہم لوگ اتنا ہی ریڈ کریں گے. نیکسٹ جو باقی رہ گیا ہم اپنی اگلی ویڈیو میں اس کو ڈسکس کریں گے. آج کے لیے اتنے کام ہوگا. جیسا کہ آپ کو پکچر میں نظر آ رہی ہے، دس از زباوا اینڈ دس از ایمبیسڈر اینڈ دس از اے پرنس. آج ہم یہاں تک ہی رکھیں گے اپنی ریڈنگ. اللہ حافظ.